Yura deg wawal n Sidi Ṛebbi d akken aɛdaw n lxir, Cciṭan, d aḥili. Ɣef wayagi, ay atmaten, a tiyessetmatin, asmi d-yusa ɣer umdan amezwaru, yusa-d di ṣṣifa n yizrem. Lameɛna, di Lɛahd Ajdid, iqqar-d Ṛṛasul Buṭrus: Akit, sehṛet, axaṭer aɛdaw-nwen, akka am yizem, yettqellib, yettnadi anwa ara yessebleɛ. Di Lɛahd Aqdim, deg ujerreb amezwaru, yusa-d ṣṣifa n yizrem d aḥili. Lameɛna, Ṛṛasul Buṭrus ak-iqqar tikkelt akka ad d-yas di ṣṣifa n yizem, iwakken ad k-yessexleɛ, iwakken ad k-yessaged, iwakken ad yerɛed zdat-k. Mi awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d d akken s lɛejlan Sidi Ṛebbi ad yesḥeq neɣ ad yerkeḍ Cciṭan seddaw n iḍarren n dagla. Nekni nɣelb-it s liman n dagla-nneɣ. Akken ibɣu irɛed. Tikwal ad irɛed iwakken ad k-yessagad. Tikwal ad irɛed iwakken ad yexleq deg-k ccek. Tikwal ad irɛed iwakken ad truḥ ttiqa n dagla-k di Sidi Ṛebbi. Mi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: وهم غلبوه. Nitni ɣelben, teẓram s wacu tɣelben? S idammen akked tezmert n cchada-nsen. Mi ara nhedder ɣef Lmasiḥ, Cciṭan iɣelli, Cciṭan yettwaɣleb. F annect-agi, je t'encourage, iwakken ad tẓalleḍ, iwakken ad tfehmeḍ d akken aɛdaw-agi n dagla-k yettbeddil akka am tata. Tikwal ad d-yas d izrem, tikwal ad d-yas d izem, lameɛna deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, yella yiwen n yizem qqaren-as izem n Yahuda, yestɣelben fell-as, u yerna yefka-yaɣ tarennawt iwakken ula d nekni ad nesteɣleb fell-as s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ǧǧiɣ-k di lehna d lxir, ḥader ad tettuḍ d akken aɛdaw-ik akka am yizem ittezzi, irɛed, yettqellib anwa ara yesseɣli. Ar tedwilt nniḍen.